Prezidente Komisaun A, Deputadu Joaquim dos Santos afirma, governasaun foun mai, kualkér orsamentu tenke bazeia ba lei Grandes Opções do Plano, tanba lei ne'e sei la fó prejuízu ba Estadu nia orsamentu. Deklarasaun ne'e Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Deputadu Joaquim dos Santos, hato'o ba jornalista sira iha Parlamentu sesta ne'e. Nia dehan lei Grande Opção do Plano ne'e bolu opsaun baze ba governasaun tinan 5 ne'ebé hahú iha tinan 2022. Nia hateten tanba husi lei Grande Opção Plano ne'e mak orienta despeza Estadu atu tau orsamentu iha Orsamentu Jerál Estadu. Lei ne'e define ona opsaun-opsaun sira ne'ebé atu governu halo ba polítika dezenvolvimentu. Nia husu ba públiku tenke komprende katak lei Grande Opção do Plano ne'ebé atu implementa ne'e la fó prejuízu ba Estadu nia orsamentu, maibé ajuda governu atu implementa ho di'ak liután. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.